Mɛkɔ so akɔ m'anim. Mɛkɔ so akɔ m'anim. Mɛkɔ so akɔ m'anim. Mɛkɔ so a, mɛkɔ so a, mɛkɔ so akɔ m'anim. Mɛkɔ so akɔ m'anim. Springboard Roadshow Foundation, Mastercard Foundation, kɛ Solidaridad etsa yaa ni amɛkɛkɔɔ COVID-19 hewalɛtsamɔ kɛ shitee nifeemɔ nɛɛ baa ogbɛ nɔ. Anyɛmi, miikpee bo kɛmiiba Kɔɔ gbɛjianɔtoo nifeemɔ nɔ. Atsɛɔ mi Albert Ocran. Ŋmɛnɛ wɔmiitao wɔkwɛ bɔ ni obaanyɛ ofee oye naagbai anɔ, ni oshɛ oti ni okɛshwie ohiɛ ahe. Bɔ ni obaanyɛ ofee oye naagbai anɔ, ni oshɛ oti ni okɛŋmɛ ohiɛ ahe lɛ, ekolɛ gbi ni ji klɛŋklɛŋ yɛ afi nɛɛ Arabata nyɔɔŋ nɔ, ni wɔtee sɔlemɔ kpe shi lɛ, wɔtea mɛi babaoo ba shia kɛ hiɛnɔkamɔi srɔtoi, ni wɔkɛ otii komɛi shwie wɔhiɛ, tamɔ mumɔŋ otii, tamɔ ootao ni osɔle waa. Shika he otii, ootao onyɛ okɛ shika ko ato ni efɔ eha bo. Otii ni kɔɔ okɛ mɛi ashramɔ he, ekolɛ ootao ni ona be oha obii loo obote gbalashihilɛ mli, loo obi nakai awula fɛɛfɛo lɛ suɔmɔ, loo ekolɛ ootao okɛ mɛi ashramɔ mli lɛ awa. Ekolɛ okɛ otii ni kɔɔ hesalɛ yɛ nitsumɔ mli, ni baaha oyashɛ ŋlɛ ko nɔ efɔŋ ohiɛ, loo nitsumɔ ni ohe tsɔne komɛi ni ogbele onitsumɔ mli ni eda. Kɛji oŋmala nɛkɛ otii ni okɛshwie ohiɛ nɛɛ, no lɛ gbalamɔ yɛ he ni eka ni okwɛ mli, ni okwɛ akɛ nɛkɛ otii nɛɛ onyɛ otsu nakai otii ahe nii kɛshɛ he ni otaoɔ ni okɛshɛ. Kɛji obɛ nɔ ko nakai ni oŋma loo nɔ ko ni okɛdamɔ shi nakai lɛ, belɛ kɔ be fioo ni oŋmala nakai nibii lɛ fɛɛ ni osusu akɛ esa akɛ ofee lɛ. Otii ahe hiaa jogbaŋŋ. Oti kɛkɛ ji akɛ yiŋtoo ni ohiɛ, loo nɔ ko ni oshwe akɛ ofee, loo gbɛ nɔ ni otaoɔ otsɔ ni obashɛ he ko pɔtɛɛ. Gbɛtsii nɔ hu ji najiaŋ woo nɔ ko, loo naasamɔ nɔ ko, loo pampi ko yɛ ogbɛ nɔ. Misumɔɔ enɛ jogbaŋŋ, gbɛ nɔ ni obaatsɔ oya ohiɛ, kɛ nɔ ni baatsi bo gbɛ. No hewɔ, gbɛ nɔ ni otaoɔ otsɔ ji nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ oti ni ohiɛ, ni baawa bo ni onyɛ oshɛ he ko. Ni gbɛtsii nɔ hu ji pampi ko ni esumɔɔɔ ni oshɛ he ni okɛfɔ ohiɛ akɛ obaashɛ. Mɛɛ sɛɛnamɔi anaa yɛ oti he mɔ? Oti he sɛɛnamɔi komɛi nɛ. Klɛŋklɛŋ nɔ, ehaa onaa gbɛ faŋŋ. No hewɔ miitao mikɛ shika ko tamɔ Ghana cedi 22,000 ato ni efɔ eha mi. Loo dani afi nɛɛ baaba naagbee lɛ, miitao maba shi kiloi 10. Enɛɛmɛi fɛɛ otii ni yɔɔ faŋŋ nɛ. Nɔ ni ji enyɔ, agbɛnɛ oti waa bo ni omaa oyi naa shi, ni okɛ ohiɛ fɔɔ nɔ ko nɔ. Kɛji ooye shika ko, ni ole akɛ okɛ shika ko eto loo efɔ he ko, ani ehia akɛ mahe enɛ loo ŋkahe enɛ? Ekolɛ nakai sanebimɔ lɛ he nɔ ko ni otaoɔ ni ohe lɛ. Nɔ ni ji etɛ, ewoɔ bo ekãa ni ekanyaa bo. Kɛji etɔ bo tete po, loo wɔŋye bo, loo onu he akɛ esa ni ojɔɔ he po, ekɛɔ bo akɛ, manyɛ mafee. Ani ole nɔ ko? Miamɔ ohiɛ, obaanyɛ ofee. Nɔ ni ji ejwɛ ji onaa tsuitɔlɛ ko. Kɛji ona akɛ onyɛ ogbe nɔ ko naa, onyɛɔ okɛɔ ohe akɛ wiɛ, nyɛmiifee, ni no kɛ miishɛɛ baa daa nɛɛ. Nɔ ni ji enumɔ, ni ji naagbee nɔ yɛ wɔsanegbaa nɛɛ he lɛ ji akɛ, oti haa onaa susumɔ nɔ. Hewɔ kɛji ootao ni onɔ agbɔ kiloi tamɔ 10 dani afi nɛɛ agbo lɛ, kɛji onyɛ otse kilo 5 yɛ afi nɛɛ, onyiɛ gbɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Shi kɛji oshi kilo 2 moŋ ofata he lɛ, onaa akɛ nibii eyaaa lɛ jogbaŋŋ. No hewɔ, nyɛhaa wɔkwɛa wɔshika gbɛjianɔtoo hu mɔ. Kɛji oto oyi akɛ okɛ Ghana cedi 22,000 baato, ni Arabata nyɔɔŋ ona Ghana cedi 1,000, ni oflɔ nyɔɔŋ akɛ ona 2,000, ona akɛ nibii yaa nɔ jogbaŋŋ. Kɛji eshɛ otsokrikri nyɔɔŋ nɔ, ni ona akɛ ona Ghana cedi 6,000, okɛɔ ohe akɛ, hɛɛ, enɛ lɛ miho he po. Wɔteŋ mɛi saŋŋ kwɛ afi nɛɛ, ni wɔmiikɛɛ wɔhe akɛ COVID-19 nɛɛ kɛ nibii srɔtoi ni ekɛba, kɛ naagbai ni ekɛnyiɛ kɛba, eha nibii eyaaa lɛ bɔ ni kulɛ wɔto akɛ ebaaya. Nyɛhaa mikɛ naatsɔɔmɔ nɔ yɛ feemɔ mli ko atsɔɔ anaa, ni wɔna bɔ ni nɔ ko ni akpaaa gbɛ baanyɛ ebawo najiaŋ ateŋ ni efite wɔgbɛjianɔtoi fɛɛ. Nyɛhaa matsɛ Ananemɛi Yao kɛ Ana ni amɛbawa mi ni wɔkɛtsɔɔ nibii anaa. Yɛ gbɛ kome nɔ, Yao yɛ biɛ, okwaafonyo nitsulɔ ni, ni efeɔ niyenii hu. Ni Ana hu lɛ, edamɔ afã kome, lɛ hu eyɛ skul ni awoɔ mli kɛ nikaselɔi fe mɛi 2,000 ni ekwɛɔ amɛnɔ. Yao nu kpee wulu ko he ni baaba nɔ yɛ Kumasi, ni afeɔ nɛkɛ kpee nɛɛ daa nyɔɔŋ kome. Ni mɛi ni feɔ niyenii srɔtoi yɛ Afrika anai kpokpaa nɔ fɛɛ baa nɛkɛ kpee nɛɛ eko. Hewɔ Yao wo kɔɔyɔɔ lɛlɛ kɛtee Kumasi amrɔ nɔŋŋ ni etee kpee wulu lɛ eko, ni eyana hegbɛ Ehɔ̃ɔ ŋmɔshinibii lɛ eha amɛ afi muu fɛɛ, ni etseee nibii anɔ jara fã eha amɛ. Ena sɛɛ babaoo. Ana nuu yao odaseyeli he yɛ sɔlemɔ, ni ebo Praise the Lord. Eto eyiŋ akɛ ebaaya Kumasi kpee wulu lɛ ko, akɛ ebaana niyenii jara lo ni ekɛbaaha eskulbii lɛ. Gbi nɔ ni Ana baafã gbɛ lɛ, eyashɛ kɔɔyɔɔŋ lɛji amaamɔhe lɛ, be mli ni yao hu eshɛ jɛi momo dani aha amɛle akɛ afua ewo hewɔ ahaŋ kɔɔyɔɔ lɛlɛ lɛ ana gbɛfaa. Ana bawo bɔs, ni etsɔ gbɛi srɔtoi anɔ ni ekɛtee Kumasi. Be ni eshɛ jɛmɛ nɔŋŋ, akpa kpee lɛ. Mɛi fɛɛ tee shia, ni no ji naagbee kpee ni afee yɛ afi lɛ mli. Amɛ fɛɛ amɛna hegbɛ kome. Amɛteŋ mɔ kome nyɛ eŋɔ hegbɛ. Mɔ kome hu lɛ hu bɔ ehe mɔdɛŋ shi naagbee lɛ, nɔ ni akpaaa gbɛ ba. Nɔ ko bawo enaji ateŋ. Shinaa ŋa, ni afi muu fɛɛ baho. Ana baahe niyenii ni jara wa ni eku ebɔ he fe bɔ ni kulɛ esa akɛ ena lɛ. Kɛji ena kulɛ etee kpee lɛ, ni ena Kumasi kpeelɔi lɛ, eji anɔkwale akɛ eyɛ musuŋshãa eha Ana. Musuŋshãa, shi nakai ni, nakai ji bɔ ni mɛi komɛi tsɔmɔ nibii amli afi nɛɛ kɛ naagbai ni COVID-19 kɛbawo amɛnaji ateŋ lɛ hewɔ. Hewɔ sanebimɔ ji, Ana to gbɛjianɔ? Hɛɛ. Ani eyashɛ kɔɔyɔɔŋ lɛji amaamɔhe lɛ? Hɛɛ. Ani ena ŋaawoo ko kɛjɛ mɔ ko ni he ekpɔ dɛŋ? Hɛɛ. Shi mɛni eyaja amɔ? Ana, oyiwaladɔŋŋ. Yao, bo hu oyiwaladɔŋŋ. Hewɔ mɛni amɛfee? Enɛɛmɛi ji nibii komɛi ni wɔtaoɔ ni wɔkase be mli ni wɔkwɛɔ bɔ ni obaafee oye naagbai anɔ ni oshɛ oti ni okɛfɔ̃ ohiɛ he lɛ. Afii babaoo asɛɛ nɛɛ, no mli lɛ, miifee National Service yɛ akutso bibioo ko mli, ni mina sane ko ni mina akɛ nilee babaoo yɛ mli. Wɔyoo ko ba akutso lɛ mli kɛ ebii, bibii babaoo ni nyiɛ esɛɛ, ni kpaako efɛlɛ amɛ, ni amɛmiikpɛ lɛ fɛfɛji. Amɛnyiɛ amɛmiishara shi yɛ akutso lɛ mli tamɔ mɛi komɛi ni miitao amɛkɛ amɛhe fɔ atsɔɔ, ni mɛi babaoo ni yɔɔ akutso lɛ mli lɛ nyaa amɛhe bɔ ni amɛyɔɔ fɛo lɛ. Kɛkɛ ni shikome too lɛ, susuma ko bafo kɔɔyɔɔ mli. Oya ni wɔnyɛ tsake ehe, kɛkɛ ni etsake ehe kɛjɛ he fɛo mpleshii lɛ kɛtee ta egbɛ efiji amli, ni wɔbii lɛ fɛɛ sha foi bahɔlɔ efiji ashishi. Be ni wɔkwɛ ŋwɛi lɛ, naa akroma ko ni egba shi kɛmiiba ebamɔ wɔbii lɛ eko. Nakai be amli lɛ, jeee hekɛtsɔɔmɔ dɔŋŋ. Moŋ etsɔ hefamɔ be. Ta ni akroma kɛ wuɔ enaa nɛ. Akroma hiɛ oti kome pɛ akɛ emɔ wɔbii lɛ ekome shikome. Ni wuɔ hu hiɛ oti kome akɛ efã ebii lɛ ahe kɛje akroma dɛŋ. No hewɔ akroma baakɛɛ akɛ, mamɔ, ni wɔnyɛ hu baakɛɛ akɛ, onaŋa. Ekuku foo kɛkɛ ji akɛ, akroma kwɛ efee tamɔ ehiɛ je wuɔ kɛ ebii anɔ. Ni ebɔi shi foo fioo yɛ kɔɔyɔɔ mli. Aahu kɛyashi wɔnyɛ hiɛ je enɔ. Nakai be amli nɔŋŋ, wɔbi lɛ ekome hu tse ehe kɛjɛ enyɛ he ni eyatao abele ko ekɔ, ni eku esɛɛ eba nɔŋŋ. Tamɔ atswaa hiŋmɛi, akroma tsake ehe foo lɛ, ni eba shi kɛ foi shwao, ni ebamɔ wɔbi lɛ ekome kɛtee. Nakai be lɛ ha wɔbii 10 bashwɛ nɛɛhu. Ni obaanyɛ oshi oyiŋ nɔ ni baaba daa gbi kome kɛyashi gbii 10. Wɔnyɛ bii lɛ fɛɛ baata, ni akroma baashara amɛ fɛɛ hu kɛya. Kɛji wɔkɛ nikasemɔ baato wɔjarayelii ahe lɛ, kɔ lɛ akɛ, kɛji nitsumɔ ni lɛ, wɔbaakɛɛ akɛ nitsumɔi enyɔ ni mishi miplee nɛ, yɛ tsɔne gbɛfaŋ nitsumɔ mli, loo tsu mli saamɔ, loo tsu maa nitsumɔ, loo tsu he shamɔ, loo restaurant. Nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ ni eji, gbɔiatoo ejio, loo eko fɛɛ eko lɛ, kɛ bo ji wuɔ tsɔne nitsumɔ he lɛ, loo bo ji akroma tsɔne nitsumɔ he lɛ, mɛni wuɔ eyafeee lɛ jogbaŋŋ? Ni mɛni akroma bɔɔ mɔdɛŋ akɛ efee lɛ jogbaŋŋ? Ekã shi faŋŋ akɛ wɔnyɛ ji mɔ ni nine nyi shi yɛ mpleshii nɛɛ mli, ni akroma ji mɔ ni ye kunim. Hewɔ mɛni wuɔ eyafeee lɛ jogbaŋŋ, ni mɛni akroma hu fee lɛ jogbaŋŋ? Nɔ kome ji nɔ ni bakã shi faŋŋ. Wuɔ ŋaa ni ekɔ. Wɔnyɛ ŋaa yɛ kpɛŋŋ. Etsakeee be mli ni nibii tsakeɔ ni ekɛŋɔ hegbɛ. Ni ekã he etsu nii bɔ ni etsuɔ lɛ nɔŋŋ. Klɛŋklɛŋ nɔ, no hewɔ wɔnyɛ ŋaa eyatsuuu nii. Nɔ ni ji enyɔ, Gbee kpaamɔ ejaaa yɛ wuɔnyi kɛ bii ateŋ jogbaŋŋ. Amɛtsuuu nii akɛ mɛi kome hewɔ, be ni akroma ba, amɛnyɛɛɛ amɛdamɔ naa. Nɔ ni ji etɛ ni onaa yɛ mli ji akɛ, wuɔnyi kɛ bii lɛ bɛ shramɔ yɛ sanegbaa mli. Yɛ jarayeli nitsumɔ mli lɛ, loo nɔ fɛɛ nɔ ni otsuɔ ni gbɔmɛi ayi bajeɔ mli lɛ, wiemɔ kɛ shramɔ he hiaa jogbaŋŋ. Ni nɔ ni fe fɛɛ, be ni afi lɛ baaba naagbee lɛ, wuɔ nitsumɔ ji nɔ ni nine baanyɛ shi bwaa diɛŋtsɛ. Nyɛhaa wɔkwɛa akroma hu nɔ. Mɛni akroma fee ni ja? Klɛŋklɛŋ nɔ, eŋaa bɛ kpɛŋŋ. Eba wuɔ nɔ, ni ena akɛ wuɔ fã ebii ahe. Nɔ ni ji enyɔ, eyɛ tsuishitoo. Yɛ nitsumɔ mli lɛ, loo yɛ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ ni wɔfeɔ yɛ wala shihilɛ nɛɛ mli lɛ, tsuishitoo he hiaa waa. Tsuishitoo ni okɛbaanyiɛ hegbɛ ni baa sɛɛ, kɛ tsuishitoo ni okɛbaamɛ be ni sa. Be ni sa he hiaa jogbaŋŋ, ni tsuishitoo ji nɔ ni ekɛnyiɛ. Nɔ ni ji etɛ, he nitsumɔ. Be mli ni hegbɛ ba, akroma tsu he nii nɔŋŋ. Bei komɛi yɛ hela kɛ naagba mli loo najiaŋ teŋ woo beiaŋ lɛ, hegbɛ baanyɛ ajie ehiɛ ni ehaa obiɔ ehe akɛ, miya loo mikaya. Ni nɛkɛ jwɛŋmɔi enyɔnyɔɔnyɔ nɛɛ haa nakai hegbɛ ŋmɔɔ bo. Nɔ ni ji ejwɛ, oyafeemɔ. Feemɔ jwɛŋmɔ ni oya oya, ni oŋɔ nakai hegbɛ. COVID-19 tamɔ adesa ni kɔɔ loofɔji enyɔ wuɔ kɛ akroma he. Mɛi komɛi kɛ nibii ha shi, ejaakɛ amɛnyɛko amɛtsu naagbai ni ebawo amɛnajiaŋ teŋ ahe nii yɛ hela bianɛ he. Shi yɛ gbɛ ko nɔ, yɛ hela kome nɛɛ nɔŋŋ mli lɛ, mɛi komɛi hu eshɛ amɛ otii ahe, ni amɛho otii ahe po. Ani ootao otamɔ wuɔ loo ootao otamɔ akroma? Enɛ ji sanebimɔ wulu ni mikɛbaashi bo. Mɛni ji nɔ kome ni obaafee ni eha otamɔ akroma fe wuɔ? Mɛni ji nɔ kome ni obaafee ni wɔyaa wɔhiɛ nɛɛ, ni eha otamɔ akroma yɛ adesa nɛɛ mli, ni okatamɔ wuɔ? Ŋmlamɔ nɛɛ mɔ shwie shi. Ani ebaafee oyaiyeli? Ani ebaafee nii ahe nitsumɔ? Ani ebaafee shigblɛmɔ kɛ niiaŋ pɛɛmɔ? Ani ebaafee hegbɛnaa kɛ hegbɛŋɔɔ? Ŋmlamɔ ni okɛ wɔ aja. Kɔɔ gbɛjianɔ nifeemɔ nɛɛ yɛ bɔ ni obaafee oye naagbai anɔ ni oshɛ oti ni okɛfɔ ohiɛ he lɛ nɛ. Miyɛ nɔmimaa akɛ be ni afi nɛɛ baaba naagbee aahu lɛ, obaamaje wɔ majemɔ wolo loo WhatsApp. Mibo nikasemɔ nɛɛ toi, ni miku shwuɔ miwu, ni mishɛ oti fɛɛ ni mikɛshwie mihiɛ ayi. Sramɔ Kɔɔ website plama nɔ yɛ kɔɔ.com.gh ni ogbala kaa wolo lɛ, loo kwɛmɔ sini loo video yɛ yitso nɛɛ he ekoŋŋ shi abɔ ni okase nii yɛ mli. Kɛji oyɛ sanebimɔi komɛi, loo ootao ŋaawoo ko, loo mɔ ko ni ewa bo lɛ, wɔyɛ nifeemɔ lɛ ni miiya nɔ yɛ otsi lɛ mli fɛɛ. Kɛ oyawo mli, bo lɛ bi akɛ ootao ni awa bo, loo wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ he hiaa bo yɛ wɔ WhatsApp line 0551535533. Migbɛi ji Albert Ocran, ni miŋɔ minaa jogbaŋŋ akɛ okɛ wɔ eye be yɛ Kɔɔ nifeemɔ nɛɛ nɔ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, oyiwaladɔŋŋ. Nifeemɔ nɛɛ eji Kɔɔ COVID-19 hewalɛtsamɔ kɛ shitee gbɛjianɔtoo. Ni mɛi ni kɛba wɔgbɛ nɔ ji Springboard Roadshow Foundation, Mastercard Foundation kɛ Solidaridad.